Nuj Nplhaib, Nuj Nplhaib, tos kuv tso wb mam mus. Ntxawm, Ntxawm, puas yog koj tiag na? Koj los lawm los? Nuj Nplhaib, Nuj Nplhaib, Nuj Nplhaib, koj saib dab tsi na? Tsis muaj dab tsi os Ntxawm, twb yog kuv saib koj hais tias cas qhov twg qhov loj ua luaj li xwb no. Nuj Nplhaib, koj mus txiav ib tug pas los es coj mus vos hauv lub qhov hauv es seb tau dab tsi ces koj nqa mus pov pog nram kwj ha es koj los wb mam li mus. Ua li ntawd Ntxawm, tab sis los tom no tso tsuag tsuag los, los tom no tso tsuag tsuag. Ntxawm, ua cas thaum ua xoom dim los koj yuav zoo nkauj ua luaj, tsam no ua kiag xam dim los koj haj yam zoo nkauj tuaj tiag yom. Kuv ntshai tsam niag tsov txaj nraug rov qab tuaj txeeb koj xwb lauj. Nuj Nplhaib, tseem yuav ua ob dis peb dis plaub dis los yog koj ua tsis dim ces tsov tsis tuaj nrhiav kuv los kuv yeej yuav mus nrhiav tsov ntag hos. Aw, kuv mam li ua kom dim dim rau koj kom koj hnov qab kiag koj niag txiv tsov mus los mas. Ub, xyov koj ua puas tau li ntawd es. Koj puas paub tias kuv tus txiv tsov mas nruab hnub los nrhiav nqaij rau yus noj, hmo ntuj los ua txaj rau yus pw, mus qhov twg los ua nees rau yus caij, ho nrog koj ces mus ko taw li mus ko taw xwb kuv sab tag li lawm os. Ab, siab ntev mas Ntxawm, cia wb mus txog tsev kuv mam li pais muab kuv niam thiab kuv txiv lawv cov nyuj muag kom tag thiab mam li mus khawb peb pog thiab peb yawg lawv cov nyiaj puag pem taw tsua los yuav kiag ib lub tsheb BMW rau koj caij los mas Ntxawm. Ho yog koj ces xyov yuav yuav tsheb BMW los caij los xyov yuav muab kuv ua tsheb BMW caij lawm xwb os. Hmo ntuj ces haj tsis muab kuv ua tsheb laij liag ib hmo ib hmo ho, nruab hnub ces haj tsis muab kuv ua nees thauj nra xwb mas. Txhob txhawj mas Ntxawm, kuv tau koj ces kuv mam hlub hlub koj es cia koj pw kuv mam ua xwb mas. Ho yog li ko ces tseem tshaj ib lub tsheb BMW lawm thiab os. Ab, nyaj tsis npaum ntawd thiab pob. Txhob xav ntau ntau, sab sab ces kav tsij pw. Los los ib hnub no sab sab ces kav tsij pw, so ib ntsis wb mam li mus pw. Ua li os. Niam laus, thaum twg koj tus txiv nraug ntsuag mam tuaj na? Ua cas kuv yuav laj tos ua luaj lauj. Mus qav, yuav tuaj thaum twg los kav liam los mas, cas koj niam laj tos ua luaj li na, niam yog tuaj yuav koj los. Es tsis tuaj yuav kuv los tuaj yuav koj ne. Koj puas paub hais tias koj mas nkees nkees tag zog li, thaum twg da dej los yuav kom kuv ntxhua koj cov khaub ncaws tas li xwb. Tsw phem los tsw phem, tsw ntxhiab los tsw ntxhiab, kheev lam hnav pawm thiab los cas? Xab maim no nws muaj pawm qhov twg hnav na? Kuv paub lawm lauj, qhov koj niaj hnub fiv yeem kom txiv nraug ntsuag tuaj yuav kuv ntawd ces yog koj nkees nkees ntxhua kuv cov khaub ncaws xwb ntag los mas. Koj puas paub hais tias ib xyoos kuv da dej ib zaug xwb na, es koj twb nkees ntxhua kuv cov khaub ncaws lawm na, ces koj tseem nkees tshaj kuv lawm. Ub, niam laus, li ntawd los koj yeej muab nkees dhau. Kuv ntshai tsam yog zaj txwg zaj laug tus ntxhais nkauj ntxawm los lawv cia li muab xa li xa aub tuaj xwb os. Ua, lawv tseem yuav xa thiab tsis xa los kuj kav liam los mas. Yog koj pheej yuav ywm ua tus dab tsi na? Kav tsij ntxhua khaub ncaws tsuag tsuag, koj qeeb qeeb thiab ces kuv mus ua ntej lawm koj mam lawv qab los na. Ua li los mas, kav tsij ua ntej os. Ub, lam zoo nkauj dawb xwb os, khib xuab tshaj plaws. Tej nyuag khaub ncaws no mas yog ntaub dub xwb os, lam yog ntaub dawb mas ntshe ua ntaub liab tag li lawm os. Tsw phem los tsw phem, tsw pos los tsw pos, ub, xav ntuav lawm xwb os. Xyov ua cas txiv neej ho nyiam thiab tiag. Ub. Ntxawm, cas koj yuav nkees ua luaj na, tsis yog koj muaj me nyuam lawm los? Ho yog Zuag Paj, cas koj lam hais lus ua luaj na, twb tsis tau muaj txiv yuav muaj tau me nyuam li cas na? Es muaj me nyuam tsaub los mas, tsis yog Nuj Nplhaib tuaj nrog nrog koj nyob es koj muaj Nuj Nplhaib li me nyuam lawm los? Nuj Nplhaib yeej tuaj nrog nrog kuv nyob kawg, tab sis Nuj Nplhaib wb nyob zoo zoo xwb cas tsis muaj dab tsi as. Txhob dag dag li ntawd, yam tej nyuj twm tsis tau ntsev yam es nim yuav nquag tuaj npaum ntawd thiab os. Ho yog niag Nuj Nplhaib ntawd ces taj li taj xwb os. Yus hais tias nws puas txawj tuav ncuav no los nws tseem hais tias tsis txawj thiab, nyob tom tsev ces yog nws niam thiab nws txiv tuav thiab xwb. Ho yus hais tias nws puas xis phia deg no los nws tseem hais tias nws tsis xis phia deg thiab, phia deg tsw tsw phem li no, es yuav ua cas muaj tau me nyuam na? Ho yog yus twb paub hais tias niag taj taj li ntawd twb txaj yus ho ua paj luag hais xwb ces tsis tau tawg kav liam los mas. Es koj tsis muaj me nyuam es cas koj yuav nkees tag npaum na? Zuag Paj, tos kuv ho nyuaj nyuaj siab los twb yog ib ntus no es kuv pheej npau suav hais tias muaj ib tug txiv tsov loj loj los coj kuv mus lawm no tiag. Ab, tej niag npau suav ko ces nyaj lam npau suav thiab xwb os, txhob nyuaj nyuaj siab os. Ab, cas Ntxawm hais li ntawd rau kuv es tsov cia li los coj Ntxawm tiag tiag li lawm ne. Niag maum qav ntawd los yus nrog nws nyob es nws tsis txawj nrog yus tham li es tsuas pom sib cav li sib cav xwb es cas yuav nco Ntxawm ua luaj ne. Ab, ua cas tuaj txog rooj teb no es me zoov me tsuag niam ntsuab xwb xiab los cas tus me dej niam qhuav nphawv, niam zoo tam kuv txiv nrog ntsuag es lam yug los zoo nqaij zoo tawv los cas niam tsis muaj leej twg los nrog yus sib khawm. Ua cas tuaj txog rooj teb no es me zoov me tsuag niam ntsuab xwb xiab los cas tus me dej niam nqhuab npho, niam zoo tam kuv txiv nraug ntsuag es lam yug los zoo ncaum zoo lo los cas niam tsis muaj leej twg los nrog yus sib do ne. Me tub, me tub, koj yuav tuaj mus dab tsi cas koj niam yuav seev tau tu siab ua luaj? Os, koj hais kuv los yawm txiv? Twb yog hais tias kuv es kuv yuav tuaj mus saib kuv tus muam thiab tus yawm yij lawm puag sab ntuj sua teb tom taug no. Es ua cas koj tuaj nyob puag tom plawv dej tom koj na? Tsis yog tias dej qhuav tas es koj tuaj xauj seb puas muaj ntses puas muaj khaub khaum los yawm txiv? Os, me tub, twb yog hais tias kuv tuaj nyob ntawm no tos seb puas muaj neeg dhau kev na has. Yawm txiv, puas yog hais tias koj tshaib tshaib plab lawm es koj tuaj nyob ntawm no tos seb puas muaj leej twg dua kev koj yuav thov mov noj no? Tab sis koj thov yuam kev os yawm txiv, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb es kuv yeej tsis ntim su li. Koj ho mam li tos lawv cov lawv qab seb lawv puas muaj leej twg ntim su koj ho mam li thov lawv os. Ho kuv ces kuv yog tub ntsoj tub ntsuag tuag tshaib xwb es kuv tsis muaj rau koj yawm txiv. Npab, tsov tom no cas saib tsis taus kuv li ne, tseem hais tias kuv tuaj thov mov noj xwb. Txhob yog hais tias kuv vaj tsev kub hnyiab tas mas kuv yeej muab coj los ntxuag cawv kiag xwb ntag, tsov tom no saib tsis taus kuv li ne. Tsis yog me tub, twb yog hais tias kuv yuav tuaj nyob ntawm no tos seb puas muaj leej twg dua kev, kuv yuav faj ib tsab xov mus rau kuv tus cuas nyob sab ntuj sua teb tom taug no na. Os, koj yuav faj ib tsab xov no, tab sis yawm txiv, thov txim os, kuv niag xiam xiam hlwb li. Tsam ib pliag ces koj faj rau kuv ces kuv ho mus hais tsis laib rau lawv os, es cia lwm tus los no ces koj mam faj rau lwm tus os. Me tub, kuv twb tuaj tos qhov no tau twb yuav muaj ib hlis no es twb tsis muaj leej twg dua txoj kev no li. Hnub no nyuam qhuav pom koj los dua txoj kev no xwb es yog koj tsis xav li cas no ces koj pab coj kuv tsab xov no mus hais rau kuv yawm cuas tom ub nawb, es kuv vaj tsev kub hnyiab tag lawm es tsis muaj leej twg tuaj nrog kuv ua vaj ua tsev, thov koj ua tiag pab coj kuv tsab xov mus hais rau kuv yawm cuas tom ub los mas. Ua li los mas yawm txiv, yog koj twb tos tos twb tau muaj ib hlis no tsis muaj neeg dua kev los no ces faj los faj los mas, seb koj yuav faj li cas ces hais los seb. Yog li ntawd ces me tub, koj mus txog no ces koj mus lawm puag nram qab zog, kuv tus yawm cua ces yog tus yawm zaj txwv zaj laug nyob nram lub pas dej loj loj puag nram lawv qab zog. Koj mus hu li no, koj mus hu hais tias, koj niag yawm zaj txwv zaj laug, niag zaj ris dej sub rawg, tawm tuaj kuv muaj lus hais koj. No mas thiaj yog nws lub npe, nws thiaj tawm os me tub os. Ces thaum yog nws tawm tuaj lawm ces koj hais li no nawb me tub nawb. Koj hais tias, kub txeeg coj kub txeeg tub tuaj nuv ntses dam dej, zaj coj kub txeeg tub los lawm lej ces chim kub txeeg siab, kub txeeg coj nyees tuaj nruab rag, coj ntais tuaj nruab dua ces plhov ntxhias nruab zaj pag, ntaus ntais nruab zaj zeg, kub tag zaj lawm 19 ceg, cuaj txwg tub hmab yim txwm tub qhe, cuaj txwg liaj ncab yim ntswm ya ntev. Kub txeeg coj kub txeeg tub tuaj nuv ntses nram qhov, zaj coj kub txeeg tub los lawm ntxov, chim kub txeeg siab ces kub txeeg coj nyees tuaj nruab rag, coj ntais tuaj nruab dua ces plhov ntxhias rau nruab zaj zeg, ntaus ntais ntawd rau nruab zaj pag, kub tag zaj lawm 19 ceg, cuaj txwg tub qhe yim txwm tub hmab, cuaj ntswg iav ntev yim ntswg iav ncab, nyuj hli 15 no ces kom kuv tus cua tuaj nrog kuv ua vaj ua tsev no nawb. Oh my God! Không được, không được, không được. Ub, yawm txiv, koj cov lus no, cov npaum no yog koj faj lus los yog koj faj khawv koob mas? Ub, cov dhau hwv lawm yawm txiv, koj cov lus no na, cuag pob thawj daws dab li es yuav ua cas no? Tsoom cav hais ua txwm thiab lauj. Yog koj faj lus los yog koj faj niam no kwv txhiaj los yog koj faj zaj tshoob los tsis xaiv mas? Me tub, twb tsis ntau thiab ne. Es ob peb nyuag lo no xwb es koj twb tsis nco thiab yuav ua cas nawb? Zoo li koj es yog tseem yuav mus kawm ntawv thiab es yuav mus laug lawv cov uas lawv hais tias xoom neeb xoom, xoom xoom xis, xoom xav hub, xoom xis pes, xoom hab xib, xoom hub xib xoom no thiab es koj yuav ua cas lauj tau nawb me tub? Ua yog yawm txiv, yog tseem hais cov lus dab koj thiab ces koj yeej kawg faj rau dab mus hais rau koj xwb. Lus neej puas tas kuv twb tsis nco qab yuav mus hais cov niag lus dab ntawm koj. Ua li no, cia koj sim hais rau kuv mloog seb, nyaj luv luv li no xwb nyaj koj yuav hais tau pob? Hais rau kuv mloog seb, kuv twb nyuam qhuav hais tas no koj sim ho hais seb hais puas laib kuv cov ntsiab lus rau kuv yawm cua. Ua li mas yawm txiv, yog li ces koj mloog na seb puas yog li koj hais os. Koj hais tias kub txeeg coj kub txeeg pom tuaj nuv ntses dam dej es. Qhov tsis yog lawm os me tub, tsis yog lawm os. Ua cas thiab no? Es yog hais cas no? Koj txhob hais tias kub txeeg coj kub txeeg pom no mas, kub txeeg coj kub txeeg tub no thiaj yog mas. Koj hais tias kub txeeg coj kub txeeg tub tuaj nuv ntses dam dej, zaj txwg zaj laug siab phem coj kub txeeg tub los lawm lej, chim kub txeeg siab es kub txeeg tuaj ntaus ntais rau zaj pag zaj zeg es kub tag lawm zaj laug ob ceg, kub txeeg coj kub txeeg tub. Ua cas thiab no? Ub me tub, ua cas koj lam tau lam hais lus li na? Kub tag zaj txwg zaj laug lawm 19 ceg na, tsis yog kub zaj txwg zaj laug ob ceg na. Rov qab hais dua. Ua li los mas, thov txim os yawm txiv, ces mam rov qab hais dua, mloog na. Qab, qab. Ob, yawm txiv, cas yog wb ua nam los yog wb ua dab tsi koj tsuas pom qab li qab qab li qab xwb yog ua cas no? Luag hais kuj yuav luag hais thiab me, tsuas pom qab li qab ib hnub no sab tas li. Ob, me tub, tsis yog koj sab xwb os, yawm txiv los sab tag li thiab. Koj mas ub yog nyooj nyooj nyooj, tsis yog ruam tha mab das, ruam tiag tiag li lus koj. Ob nyuag lo lus no xwb koj twb hais tsis tau es koj yuav ua cas mus kawm tau los ua luag ib tug txiv xaiv? Yuav ua cas mus kawm tau los ua luag ib tug txiv qeej es yuav hais xaiv hais xim lawm tsheej hnub tsheej hmo no me tub? Ua li no los mas, kuv saib los zoo nkaus li koj awb thawm dhau hwv ces koj cia li mus hais yooj yooj yim li no xwb os me tub. Koj cia li mus hais tias, nyuj li xeb 15 es kom koj tuaj mus pab koj tus cuam ua vaj ua tsev no no xwb los mas. Yog hais tias koj ruam npaum li koj na, hais me me li no xwb tau os. Li koj xwb los pob? Hais tsis hais yooj yooj yim li koj xwb es koj mas yuav mus hais ib zag nkhaus vaj nkhaus vos. Ua yuav tsis paub hais mas npaum nkaus pob thawj dawm dab xwb. Leej twg yuav cas kawm tau lawm yawm txiv nawb. Hais yooj yooj yim li koj xwb, koj niam cem tias kuv ruam, koj tus ntawm koj mas yog koj yog ib tug xib hwb thiab mas ntshe me nyuam no yog yuav mob hlwb heev os yawm txiv os. Hais tsheej niag zaj nkhaus vaj nkhaus vos tsheej phab tsheej pheev li koj, leej twg yuav cas nco tau na. Txawm yog kuv yog lwm tus los yeej nco tsis tau ho yawm txiv ho. Koj ntag lauj tus ruam na, koj tseem yuav tias yog kuv ruam. Qhov ua ib hnub li ces yog tim koj ntag los pob. Hais mus hais los ob nyuag lo li koj xwb na, es koj yuav mus hais tsheej niag zaj rau ub rau no, lug toj lug pes los mus, koj ruam heev na koj na. Koj ntag los yog tus ruam na yawm txiv. Ub, hais mus hais los kuv tseem yog tus ruam thiab no los. Ua li los mas kav tsij mus me tub, tsuav yog koj nco tau ob peb lo lus li no ces nco ntsoov mus hais rau kuv tus cuas na, tsam tsaus koj ntuj lawm os. Hais ib hnub no los yeej hais tsis tau, es mus hais yooj yooj yim li koj, koj puas nco lawm mas? Nco ntsoov mus hais rau kuv tus cuas txhob hnov qab na. Ob lo ntawd xwb ces nco kawg mas yawm txiv. Ho yog yuav hais ib niag zaj nkhaus vos li puas tas koj hais mas yeej tsis lav rau koj li lauj. Ces kuv mus lawm os. Aw, ua li os me tub, mus ces ua zoo saib os. Aw. Ub, rab niag phom no mas npeeg tshaj plaws li koj niam. Hnub i peb mus plob pem hav zoov ntag, kuv pom ib tug kauv nyob ze tsis ze ob dag deb xwb na, kuv tsa loo rau nrov poob tag nrho, cas niag maum kauv tseem ntxi qhov quav rau kuv xwb. Rab niag phom no mas kuv tshuav muab tsoo pov tseg pem hav zoov xwb hos, tsis yog ntev dhau los cas tsis raug los cas na. Ho yus txhob hais tias tim phom ntev phom luv uas yus niag neeg npeeg xwb os. Rab koj mas xam hais tias ntev, koj rab niag phom yaj es koj niaj hmo tua nploos ntawd na, ntev li ib nyuag noo xwb na, twb tsis ncaj na, tseem yog kuv nrog koj tsom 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 thiaj ncaj os. Txhob hais tias tim phom npaum ub npaum no, yus niag neeg npeeg ces hais tias npeeg no. Ub, nploos mas nploos, nploos es tua hmo ntuj yuav cas pom kev tua yuav cas ncaj na. Ho niag kauv ntawd na nruab hnub nruab nrig na, nyob ob dag deb ntawd xwb, peev xwm tua tsis raug li na. Es tsis yog tim phom xwb los mas, koj sim saib seb rab niag ntev tag npaum no yuav cas raug nws. Ntev npaum li no los. Thov thov txhob tua kuv, txhob tua thov, tsis tau xav tuag txhob tua, thov thov txhob tua. Ub, koj tus ntawm koj ces koj tsis paub cai li. Tsis paub tias mus kev mus kom ncaj kev mas yuav los ncaj kev raug lub ntsis phom li, tsis ntshai tsam kuv nrov poob los koj hnyuv tshau lug ntawm koj los cas. Koj tus ntawm koj mas tsis xyuam xim na, yuav los ncaj qha rau luag rab phom li. Ho yog koj txiv, tus tsis xyuam xim ces yog koj xwb ntag los mas. Yuav tsom phom mas tsom rau nram tej pem tej pom, tsom kiag rau lub ncauj ke luag taug kev mus los ces hais tsis muaj neeg los mas. Tus tsis xyuam xim ces yog koj ntag lauj. Koj tuaj los me tub? Kuv tuaj niam tais. Koj ho yuav tuaj mus dab tsi thiab? Koj cia li tshwm plaws ntawm ko txav los tom no tsam ib ntsis phom huam yuaj. Niam tais, twb yog hais tias kuv yuav tuaj mus nrhiav kuv tus muam thiab tus yawm yij nyob rau nej sab ntuj sab teb tom taug no no, tab sis kuv tsis paub hais tias xyov nkawd puas nyob rau nej lub zos no lawm ne. Es me tub, koj tus muam thiab tus yawm yij lub npe hu li cas os? Koj sim qhia seb peb puas paub nyob hauv lub zos no mas. Os, kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd hu ua Ntxoov Toog Yaj no, es nkawd puas tseem nyob nej lub zos no lawm ne? Os, hais tus Ntxoov Toog Yaj ntawd los me tub, lawv nyob hauv peb lub zos no kawg os. Tab sis peb lub niag teb chaws no tsis tshua zoo ua noj ua haus es lawv nyuam qhuav tsiv peb lub zos no mus tau ob xyoos no lawm na. Tsis paub hais tias xyov lawv mus nyob rau qhov twg lawm os. Os, lawv ho nyuam qhuav tsiv lawm thiab. Yog li ntshe kuv yuav tsis paub mus nrhiav nkawd lawm pob. Es yog li ntawd no nyob hauv nej lub zos no es xeev laus ho yog leej twg thiab nyob rau qhov twg os niam tais? Nyob hauv peb lub zos no ces xeev laus ces yog wb ib niam txiv no ntag os me tub, xeev laus yog tus ntawm koj. Xeev laus ces tseem yog kuv tus no ntag los mas. Es ua li koj ho nug xeev laus ua dab tsi? Os, txiv xeev laus ces txawm yog neb ntag los. Tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis yog hais tias kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd ho tsis nyob lawm no ces kuv es tuaj deb deb tuaj thiab ces kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj neej muaj tsav nyob rau nej lub teb chaws no es kuv xav los thov neb chaw so ib hmos thiab xav los noog nej seb nyob rau hauv nej lub zos no es puas muaj leej twg ho xav tau neeg mus zov liaj zov teb los yog hais tias zov nyuj zov twm es kuv xav los ua nej qhev no txiv xeev laus. Os, me tub, tus niag yuav nkag li cuag koj es los ua puas tau peb tej liaj tej teb, los zov puas tau peb tej tsiaj mas. Koj txiv, txhob hais li koj rau tus me tub ntawm ko mas. Wb los tsov nyuam qhuav muab wb tus me ntxhais nkauj ntxawm coj lawm thiab tsis muaj neeg nrog wb saib wb tej liaj tej teb li ces cia tus me tub ntawm koj los saib wb tej liaj tej teb nrog wb zov wb tej nyuj tej twm mas. Ua li los mas koj niam, yog koj niam koj hais li ntawd los yuav li koj hais los mas. Tab sis me tub os, kuv tej liaj tej teb, kuv tej nyuj tej twm coob coob, nrog kuv nyob mas yuav tsum nquag nquag kuv thiaj li yuav na. Aw, ua li txiv xeev laus, nrog koj nyob lawm ces koj txib dab tsi los kuv yeej ua dab tsi os. Yog li ntawd ces los hauv tsev no me tub, los hauv tsev no kuv ua ib qho su rau koj noj tso. Aw, ua li ntawd. Ub, hluas nkauj sav, ua cas zoo nkauj luaj lam tuaj hnub no rau kuv tus nyuj saib ne. Tsis yog nyiam kuv tus nyuj lawm ho. Maj mam nyam xauj soj. Puas zoo saib thiab, lam npuaj teg thiab mas. Koj hais kuv los, los yog koj hais leej twg os? Hais tsis hais koj los mas ntsuag, lub zoov no loj tag npaum no, twb tsis muaj leej twg li, muaj wb ob leeg xwb, tsis hais koj hais leej twg na. Ub, kuv xav tias ntshe koj ua ua nuab nuam rau kuv tus nyuj saib ntshe koj nug nws no. Ob ntsuag, cas koj saib tsis taus kuv li? Kuv tsis yog ib tug neeg xiam hlwb es yuav tuaj ua las voos rau tej tsiaj no saib na. Thov txim os tus muam, kuv los kuj tsis tau xav tias koj yog neeg xiam hlwb thiab os. Tab sis lub hav zoov no twb tsis muaj ib tug neeg li, koj ho tuaj ua las voos rau leej twg saib os? Hais tsis ua rau koj saib xwb los mas, los tom no. Tus muam, koj yog neeg los yog dab es cas koj ho tuaj nyob ntawm no tos kuv? Yog hais tias kuv tsis yog neeg es koj puas ntshai mas? Ib tug tub ntsoj tub ntsuag txom txom nyem li kuv no xwb tsuas muaj luag ntshai kuv xwb os tus muam. Yog tias koj tsis yog neeg no es koj ho yog dab tsi no? Kuv ces tseem yog huab tais zaj txig zaj laug tus ntxhais nkauj ntxawm lub npe hu tias Zuag Paj no los mas. Zaj txig zaj laug tus ntxhais nkauj ntxawm los? Ua, ub, tuag lauj, kuv tsis nco qab lawm os. Ua, tuag lauj zaum no. Ntsuag, ua cas na, leej twg tuag na? Tsis muaj leej twg tuag, tab sis twb yog tias hnub i kuv tuaj txog tom kev muaj ib tug yawm zaj tuag tshaib nws tos kuv kev, nws hais tias nws thov faj ib co lus rau kuv los hais rau nws tus cua nyob rau sab ntuj sua teb tom taug no no, tab sis kuv cia li tsis nco qab lawm os. Hnov koj hais li ntawd kuv mam li nco qab txog nws cov lus os. Es yog li ntawd thov txim ntau ntau na, tej zaum kuv yuav tau khiav khiav rov qab mus hais rau nws tus cua tso tsam ib pliag ces nws ho tuag tshaib thiab. Niag tsov tom ntawd los nws yuav faj tsis faj rau tus neeg tseem ceeb es faj rau tus niag neeg xiam hlwb li kuv no ces ntshe nws yuav tuag tshaib lauj. Es yog li ntawd tej zaum kuv yuav tau mus ua ntej lawm na, mam nyob koj. Aw, ua li os, lwm zaus mam sib ntsib dua. Aw, ua li os. Ntsuag, ua cas kom koj mus zov nyuj no koj nyuam qhuav mus ploj ntais rau tod xwb, koj twb sim los tib tug txog siav qhi li koj los txog ntawm koj na, yog muaj dab tsi? Os txiv xeev laus, twb yog hais tias kuv muaj ob peb lo lus yuav los nrog koj ua txiv xeev laus tham thiab ho los sab laj qhia koj no. Os, yuav tham cas tsis tham tag kis no, thiab kuj tos tsaus ntuj tso los as, yog tsis nco qab na. Koj los li koj es tsam ib pliag cov nyuj mus rau ub rau no tas ne. Muaj tsi ces tham tsuag tsuag los yuav mus zov nyuj. Txiv xeev laus, twb yog tias hnub i kuv tuaj txog pem tom kev tod muaj ib tug yawm thaub laus laus nws nyob tos kuv kev. Nws tias nws thov faj peb lo lus rau kuv tuaj mus hais rau nws tus cuas kom tuaj pab nws ua tsev. Tab sis nws tus cuas ntawd mas yog ib tug yawm zaj txwg zaj laug uas nyob pem nram lub pas dej loj loj puag nram nej qab zog nrad. Es yog li no kuv thiaj los nrog koj ua txiv xeev laus sib sab laj hais tias lub pas dej puag nrad los yog tias tus yawm zaj txwg zaj laug nrad ne, nej ho puas tau keev hu li cas, nws puas tawm li cas? Rau qhov hais tias tus yawm txiv ntawd mas nws hais tias kom kuv tuaj no ces kuv tuaj txog no ces kuv tuaj hu, es nws tus cuas tawm tuaj no ces mam hais rau nws tus cuas kom nws tus cuas mus pab nws ua vaj ua tsev no, tab sis kuv ho tsis tau paub tias nej ho puas tau mus hu dua es puas tawm li cas. Ob Ntsuag, koj tub nkeeg zov nyuj es koj lam hais xwb pob. Laus neej laus tsav no yeej tsis tau pom ib tug zaj qhov twg yuav los mus faj xov rau tib neeg na Ntsuag na. Ho lub pas dej nram peb qab zog nrad los peb yeej tsis paub tias muaj zaj nyob qhov twg na Ntsuag. Laus neej laus tsav no peb tsis tau pom tawm rau qhov twg rau leej twg saib na. Koj mas lam hais dhau lawm. Txiv xeev laus, ua li no los mas, yog tias koj tsis ntseeg kuv no los kawg koj coj kev tso es wb mus lawm pem nram lub pas dej nrad tso es wb mus hu. Tab sis wb sib twv no txiv xeev laus na, yog hais tias kuv hu es yog hais tias zaj tawm tuaj no ces koj puas kam muab peb siab nyiaj peb siab kub rau kuv? Ho yog tias hu es ho tsis tawm es ua li koj hais tej zaum yog kuv dag xwb no ces cia kuv ua neb qhev mus kom txog hnub tuag no koj puas kam? Twv los twv tiag Ntsuag. Yog hais tias koj ho hais npaum koj lawm no ces twv los twv, mus, cia wb mus hu lawm puag nrad. Tab sis nyias nco nyias lus no Ntsuag na, txhob hloov lus lauj. Ua li los mas txiv xeev laus, yog li ces mus. Ub, dej nrov nrov. Txiv xeev laus neb puas hnov? Seb nrov nrov lawm, tawm tuaj tiag tiag na zaum no. Ua zaj, khiav, ua zaj.